Unisocial, Iglesia Universal yudando comunidad. Rond mundo tin hende den necesidad y na momento di crisis e necesidad aki ta plama pa mas hende y e efecto ta mucho mas pisa. Iglesia Universal tin un grupo cu ta yuda e hendenan den e momentonan dificil aki cu productonan di necesidad basico, esta cuminda y higiena. E grupo aki yama Unisocial. Esaki ta apenas un parti di loke e grupo aki ta hasi. Ban mira Unisocial den akshon. Unisocial Brasil a uni forsa ku e úniko meta di realisá puntonan pa rekaudá produktonan rònt Brasil pa duna apoyo sosial na e famianan mas afektá pa e pandemia aki. A rekoudá un total di mas ku 320 tòn di kuminda i mas ku 40 mil produkto di higiena. E grupo di polisnan tabat'ei presente na distribushon di makutu básiko na e pueblo. E trabou di evangelisashon di Iglesia Universal a hiba apoyo sosial i spiritual na míles di hende durante e situashon di káos aki. A distribuí mas ku 200 makutu básiko, respetando tur determinashon di Ministerio di Salú. Iglesia Universal na Afrika Suid a duna dies tòn di kuminda pa salba 603 famia di hamber. Lo sigui rekoudá pa yuda otro famianan. Mitar di e afrikanonan den Suid ta biba den pobresa. Iglesia Universal Kòrsou ta hasi trabou unisosial i ta invitá un i tur pa mustra amor pa próhimo. Tur dia tin hende ku bo no konosé ku ta pasa den nesesidat. Iglesia Universal na Venezuela tabata presente na e barionan, sektornan i komunidatnan pa hiba algu pa e hendenan den nesesidat. No solamente un kuminda físiko, sino tambe kuminda spiritual ku ta duna forsa pa sigui padilanti. Iglesia Universal na Merka tambe a duna su aporte pa yuda esnan afektá direktamente pa e pandemia, tantu na kas komo na prizòn. Iglesia Universal na Aruba a uni na e trabou di Unisocial pa yuda e hendenan ku ménos kondishon. Iglesia Universal Boneiru no a keda atras. Durante e periodo difísil aki a rekoudá i entregá paketenan di kuminda básiko na vários famia ku ta den nesesidat. Duna un man bo tambe. Stima bo próhimo manera bo mes. Unisocial, yudando esnan ku tin mester.